Horas madihita saluhutna akadongan sapor siaun di bagasan Yesus Kristus Tuhatai martang yang mahita. Debata jahuba para sirohana sumurung jala pardengkan basa mauliati situtu pasat ranami tuho disudi asi duho tolong ni roham di tonga-tonga ngulu nami satu partikianon. Noeng Tuhan apala ditikion neng tanghonon nami madi basian hatami marsaringar me di tonga-tonga ni ngulu nami. Saya sama dusa pangalasun nami holan mangasahon Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Hatani debata dihita di bagasan tikion ima natar surat sian Evangelium Matius bidu 14 ayat 10 saat tuai 21 songonon ma didok disi. Alai ubegi borhat ma Yesus siani marparau tuluat nalungun pujung sasadasa. Jadi ubegi natorop mardalat turma nasida sian akahutai madapoton ibana. Dungro Yesus siani dida mahalak masai torop. Jadi asima rohana mida nasida di pamalu ma akana marsahi nadi nasida. Alai maria bot ari di dapoto sisian nama ibana akani nama halongona do diso jala nabotne ma ari pamuli mana toropi asalaho nasida tuaka huta manuhor si panganon. Alai didok Yesus matu nasida dang pola laho nasida leho kamu manasida mangan dungi Roma hata nasida holan 5 roti 2 deke sabing do hupeop hami dison. Alai nin nama buah kamu mai tuau dungi didokon mana toropi hudul di duhut ditiup ma roti na 5 deke na 2 manaili maibana tugijang laho mamasu-masu dibagi ma roti i diparlehon matu akka sisianna asa nasida mangalehon tunatoropi. Jadi mangan masaluhutna jadi bosur bema dungi dipapungu ma akka eba-eba nalubi i gok 12 apang. Alai anggo torok ni bawa na mangani arga 5.000 do sopa dohot akka parupuan dohot dak danak. Olak nido sahatna. Topik ni hatani Tuhanon, si lehon-lehon ni debatado si panganon duhut sinumon. Hurian itu hatta mulut tabereng di bagasat turpukon ima di ayat 10 tului adok padohan alai ubegi borhat ma Yesus siani. Suku-suku tuhita ahado na binegena ima taringot hamamati ni si Yohanes Badiri alai nau balga siani ima taringot tu pangatu sion ni si Herodes tu Yesus di rohana Yesus do si Yohanes Badiri i naung hehe sian akan amate jala sape do ima bahe si Herodes tung mabiar situtu tu Yesus jala tung makasogohon ibana. Alanima Yesus haluar sian inganan hawason ni si Herodes. Ibana ima sahalak Kaisar Romawi manang gubernur provinsi Galilea. Marparau do Yesus tuluak nalungun ditiki pujus sasadasa. Jadi ubegi natorop mardalat turma nasida sian akahutai madapoton ibana. Tung masai dihaholongi nasida do Kristusi ido mabuan nasida ro mangalului ibana di bagasan pangiduan nau balga muse. Dung ro Yesus sian inganan sasadasa nai di daibana mahalak na masai toropi imana ro mangihutto jala paimaimahon ibana. Jadi asima rohana mida nasida di pamalum maakka na marsahi na dinasida. Halongangan na pinatupani Jesuson patuduhon paboa ibana para si rohado malum dibahen akan marsahit tung ise matutu na so makirim di hama malum ni parsahiton
tung saluhu jolma do makirimi. Songon na toropi na Roma dapoto Jesusi, songoni mahita Roma dapoto Tuhan Jesusi. Sai na lehonon na do tuhita asini rohanai, lobi sian na tahirim do na tapikiri, sai patu paun ni dia batado i dihita, na so siap panagamatta. Uduk jala di bagasa toruk ni roha mahita rotu ibana, hama malum ni parsahiton, taringot tu sinadongan, perkarijuan sirokap ni toddi, pari anak konon sai sarihonon ni Yesus sido hita, asal olo mahita, girgir rotu adupanna. Hurian itu hatta di bagasan sadari i Yesus makobasi di tonga-tonga ni natoropi saat tu Maria bot ari, sampai di dapoto sisian nama ibana, akanin nama, halongona do di sojalan na bot nema ari, pamuli mana toropi, asalau na sida tua kahuta manuhor si panganon. Padohan ni sisiani, sada padohan na manariho dui, anu ngajupak tikina na ikon mangan nama. Alai dia lusi Yesus do padohan ni sisian na dia saplonomi, idok matu na sida. Dang pola laho na sida, leho kamu mana sida mangan. Halus ni Yesus on mabait tarsonggok doon. Dada dapok ni roha do pikiran on, nakin didok sisian nai asa dipamuli Yesus na toropi laut wa kahuta manuor si panganon. Nuaeng dang pola songoni didok Yesus, leo kamu mana sida mangan. Anggo siak kajol mau dadohonon ni sisiani maniatu Yesusi, na so sadar do nuaeng Yesus on, pabo na swadok si panganon na gudang na bui sisagi honotot tu na toropon. Dialus ni Jesusi di doa kasisian naima hatana sida. Holan 5 roti doho 2 deke sabing doho peok kami dison. Lapatanna dak suku pon tumibakon hinatorop ni jolmaun. Buado bahenon nami mangalehom mangan. Ay holanido na adong. Alay ni na Jesus matu sisian nai. Buak kamu mai tuau. Dungi didokon mana toropi hudul di duhut-duhut. Ditiok maroti na 5 doho deke na 2. Mana ili maibana tugijang laho mamasu-masu dibagi maroti i. Di parlehon matuak kasisianna asana sida mangaleho tunatoropi jadi mangan masaluhukna jadi bosur bema. Hurian itu hatta halongangas situtudo na masaon dangadong HP na sotar patu pani Tuhani tung nagogo do Tuhani dipake do huasona laho pagadaho si panganon si sautiki gari ada tahe dung sidung na sida mangan dungi di papungu maaka eba-eba na lobi i gabe 12 apang godang dope na lobi dang hahurangat di bait Tuhan Yesusi na toropi dang hahurangat di bahin ibana akan natinop panai tung parasi roha bolo do Tuhani sumarihon akan nama uas namalei di bagasan turpuk tau di pabotohon anggo torok ni bawa na mangani arga 5.000 do sopadohot aka parupuat dohot dak danak dope dietong tung masai torop situtudo akan namangani aka doa sapor siaon sian mulana nung ngasikop di topade bata akan narikot tu natinop panai isarani akka suasuanan boy di pangan jolmai perbuena aik dijadihon boy tainu miga betesta songon natar surat di parjamita tolu 10 tolui akup ni tahe manang ise jolma na manga dohot na minumi dohot marni dan adengkan marhite sian ulaonna si lehon-lehon ni debatado nangi nuaing di bagas na turpukon dihina torop ni jolmai boy dapotan mangan nasida marhite halongangan na pinatupa ni Jesusi kon masih lehon-lehon na siya debata ima si panganon na sopola sian ulaon na sida be na sian huaso ni Tuhani do patupa halongangan marhite na manaili ibana tugijang laho mamasu-masu gabe gudang masih panganoni sia sautikian gawe marlipa gadda hina godangna hurian itu hatta
Ima patudu hoppa bua si pangano do sinu mo si lehon-lehon ni de batadui. Atong tahamolatehon maitu ibana. Marhite na martangia kita laho mangan do minum suang songoni dung sidung marsi panganom pehita martangia kita madok mauliati. Jala disariho dohita saat tutikion. Gari ada tahedang marhahuranga kita di bait Tuhani. Disarihon ibana do ngolu parto diota songot tuakan atoropina sai di baritahu Yesus hata hangoluani doho dotong ngolu narikot di pardagingon. Disariho Yesusi di ngoluta songot tuakan atoropi. Ibana do roti hangolua doho mual hangolua di parto diota. Jalasian ibana do roti do sinumon narikot tu ngolu pardagingotai. Jala songon halak kristik kita iko ringgas do mula-ulaon asa jumpa kita si pangano do sinumoni marhiti nama masu-masu ibana sia kabangsana laho pagadahon natasuani. Amin martang yang mahita. Debata Jehovah parasirohan na sumurung. Mauliati situtu pasatro nami tuho Tuhan nunga takas beutangyo kami hatami. Gok halongangan do Tuhan di patupaho Tuhami akka manisia. Jala dileko Tuhan di hami si panganon do sinumon. Nariko tu partodion doho tu pardayon nami. Mauliati Tuhan pasatro nami tuho. Homa totong Tuhan na hupasangap pami. Homa totong Tuhan huyuto kami di tonga-tonga ngulu nami. Jala saya paringkas sami Tuhan. Makarikoton ngulu partodion. Doho nariko di pardayon nami ho bartulomoni roham. Saya sama Tuhan dusa pangalasion nami holam mangasahon Yesus Kristus. Martanya kami tuho. Amin. Horas madihita saluhutna. Shalom.